Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivut. Ikiorsinnaanngilaq, kummeqanngilanga. Ilumut puunaalliupput. Katalerpoq. Ilumut puunaalliupput. Katalerpoq. Tummarngajaluqa. Aarimmi! Arusukkasuaq. And so is this crowd. Here we go. There's a 10. There's your 10. Aluukkut ullumikkut tallimanngorneq juunip qulaaluaat. Isiginnaarluarisi SMS-ersinnaanerlu aamma aallartereerpoq. 1717-imut video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ataaseq marluk pingasut sisamat tallimat arfinillit. Tassalu ullumikkut aamma nalinginnaasumik kalaalivugut aallakaatipparput. Tallimanngorpat tulliani unammisussat 15-it, 15 unammisussaapput. Taamaattumik unnummut toqqarneqarnerpaap aajuna pinnatassaa iPhone 7, 256 gigabyte. 257 gigabyte-inngorsimavoq. Sølveq, aajuna. Kiannguunerpa pinnatassaassuaq tassa video taakku arfinillit. Ilaqutariigussiuk, kammagigussiuk, torraginerungussiuk, piumaffigineqarsimagussi, tassa ilissi nammineq qeqqeqqinissaa aalajangissuarsi kina toqqarusunnerlugu. Aammalu SMS-ertut akornanni 3000 kronimut aamma makitsisoqassaaq. Nuannaarutigalugu aamma oqaatigissavara ullumikkut suli maaniittoq inuk nalinginnaasuummat. Nalinginnaasutuaq ajorani. Taamaattumik SMS-ernissinni nunarsuatsinniit. Nunannguatsinnut takulaassuarput. Takuliuk. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. Arsaattartut sungiusaasuat Grønlandsk TV-mik oqarsimanerat atatillugu inuiaqatigiit amerlasuut tigunerlussimavaat. Oqaatsinigooq assut ajuusaarutigisimavaa pissutigalugu inuit amerlasuut qiviat aperluttajuulersimammata taavalu ilaqutani imaat iluamik piinnassagunigit gruppekram. Tassami katuutsissaqinagami ernumagisimavaa taavagooq oqaatsini utertillugu imaalluni. Oqarsimagaluarami Grønlandsk TV. Taamaattumik oqarlunigooq undskyld. Ajuusaarnermugooq ullut marluk ingerlanerinnaanni qiinilluni. Unnia tusarpisiuk timmisartuutileqatigiiffik British Airways akunna kingulleq ajutoorujussuarsimammat. Inuup ataatsip kukkussutaanik forfærdelig dag. Unnia IT-lerisoq kallerup innera amuneramiuk. Inuinngooq 75.000 kinguaattoorlutik. Taassumalu aamma timmisartuutileqatigiiffiup inunnut taakkununnga kinguaattoortunut aningaasanik utertitassaminik annaasaqarujussuartussanngorsimavoq. 850 millioner kroners annaasussanngorlugit, 1 millioninnguilluni tunniukkunigit. Aamma ukiut tullianut Kalaallit Nunaanni pisimasunut eqqartulaarallarta. Tusarpisiuk Kapisilinnunngooq savat 400 ukiup tullissaani nuunneqassapput. Neriunniarta tuttunniat umimmanniat savat paarlaallugit tuttuunasoralugu toqqissannginniassagaat. Aammalu nunaqqatigut tapersersoortariaqarpugut taavalu savat taakkua paarilluarneqassasut neriuppugut. Ulluni kingullerni arpatsitsisaqattaarnerit ingerlapput aamma aqagu Brugseni arpatsitsisussaavoq. Ippassarlu aamma DHL stafetsimut arpatsitsisoqarneranut atatillugu oqilaneringooq imannak oqaannarput. Siviik. 5 kilometerimunngooq arpanneq aatsaat taama nuannertigaaq. Aasaanerani nipilersornissarpassuit eqqarsaatigalutigit nipilersorluarisi aasarsiorluarisilu. Tusarpisiuk? Torukkunngooq ukiut 50 katiffilliulerput. Taamaninngooq juunip qulingani Holmenskirke 1967-imi katikkami. Taamanilinngooq kamaakkamik suli kamaateqqinngillat. Pungutaasat Alussaatit, nujaanerannguallaat kuultinimik sunniarpaat. Uummaannguaq qaammammut qaaqqussutit ilaat kuultiupput. Sikaritsit kuultit. Uu. Ukiut 50 matuma siorna Margrethe, prinsesse Margrethe, Margrethe Makkak. Henri Marie Jean André Crovette Laborde Monpezat katissimavaa, katipput aale apaqana apaqa. Kingornagooq hiistersuarmik uniartulerlutik DK-mi angalaarunneqarsimapput, taannagooq hiisti ateqarpoq Heste. Jeg er meget, meget glad. Jeg er stolt over mine drenge. Jeg er særlig glad for i dag. I dag. Nå, jeg er totalt spændt. Hvor er mine smøger? André. Og så, hvad så, mine sønner? Ja, lille dreng, ja, lille dreng. Massakkut ulluaqataasinnanngorpoq aamma qangu pinissaanut eqqaamallugu ullumikkut nalinginnaasumik kalaalivut ingerlanneqarmat. Taamaammat sapaatip akunnerani tulliani, sapaatip akunnerani tulliani, videonik nassiusseqqinnginnassuusi, tassa nassiussigaluartut ulluni kingullerni susinnaanngilagut. Taamaammat unnummut unammisut taakkua videot arfinillit takoqqittariaqassuagut. Takoqqinniartigit aajuna toqqarneqarnerpaaq eqqugassaaq. Ikiorsinnaanngilaq kummeqanngilanga. Katalerpoq. Katalerpoq. Tummaruka ajutoqaaq. Aarimmi! Aarimmi! And so is this crowd. Here we go. There's a 10. There's your 10. Tassalu videot arfinillit massakkoqqissaaq aatsaannguaq takoqqammerpagut. Tanneq sisamat tungaanut SMS-erneq ingerlavoq, tassa aalajangiisussaassapput ukua toqqakkasi toqqarneqarnerpaat pingasut ingerlaqqissammata. Tassa qallunaatut oqaatigalugu 20:20 tungaanut suli 2 minut, 3 minutsiinnanngorpoq. SMS-eqattaarsinnaavusi 1717-imut sorleq tapersersornerugussiuk, torraginerugussiuk, toqqarusutarsi aamma apeqqutaavoq. Taamaattumik unnuk manna suli ingerlavugut. Kammagiit qanoq oqaloqatigiittarnerat eqqarsaatigalugu nuanneqqeqqissaamik aamma takutitassaqarpugut. Soorlu oqaatsit assigiinngitsut tunniuttakkagut aamma eqqartoriaaseq tassani aamma eqqartorneqartussaavoq. Taanna takoriartigu. Kammagiit. Kammalaat. Oqaluttuassaqarpunga. Taannama nalunngilara. Kina? Taannama Aanta. Aantap nuliata. Qatanngutaat nukarleq. Soraluaata. Aha. Atuaqatikuata anaanaata suleqataa. Qaanniornerami kusanartorujorujorujussuarmi. Caroline Ludvigsenimut pisiarisimavaa. Oo, umma taassuma Caroline aataavata, angaavata, nuliata, paniata, uia, aamma qajartortarpoq. Immaqa qajartoqatigiittarpoq. Oo. Oo. Qanoq qajartoqatigiit isiginnaarluni. Ita. Ussi hayya. Angutaatitaaralu paasigatsigu ilaqutariilluta. Qanoq. Uanga anaanannik aatanga uersarnikuusimagami avannaani. Taava angutaatima ataataata anaanaata angajua illuusaralugu. Arraa, ajorunnanngilaq ungasippasitsingalusi. Naa taannannguaq eqqaagaangakku. Nipilersuut nuannarisaa eqqaas. Aatsariga. Taannami isitit ammanoorartut. Isitillu. Isitit kusanaartut. Isitit ammanoorartut. Naamik, isitit kusanaartut. Isigitillugit, aana mobilinneeqqeqqeqqissaaq takkuu. Aa, taanna, ila. Uagut ilaqutariiulluta ulapputtut. Uanga imminut freertittunga. Ila siulliullugu ulapilerama massakkut freertariaqarama blokeripajaarlugit mobilinni sinersinnaananga qasimama. Nukkama pania kuisilerta. Aa, qanoq ateqassava? Paarnannguaq, Katrine Larsine, Yrsa Kingutilik, Mia Papikkinnit Carlsen Mogens. Oo, atinnguineq una. Assut. Aamma Andrea Petrine. Aamma taamannaatserniarpaannguaq. Aataqeerpoq aanaqeerpullu atsiunniarsimagaanni. Aanaqiguma aataqigullu takunikuusaannaraluarpugut kisianni qujanartumik. Atsiunniarsimagaanni. Aanta Petrinaanani taava Andrea Petrine. Nuann'. Ita. Uu! Ullumi taanna takuara. Uu, kina? Filmi nutaaq tikittussaq ippassaanikkut reklameeqattaarpaa takusassiaqartarneq takorusuuviivippara. Isiginnaariartinnut. Uu, isumaarlunga arlakasiappiit. Pissangatigeqaluartarma. Aa, umma, uu, qajuа. Immaqami arlaat aliikkutsiullugit Sal. Ila, qaa. Aa. Umma, nukkama angutaata. Tassalu ikinngutigiit takoreerpagut kammagiit Friends. Massakkullu paasivarput aatsaannguaqqeqqissaaq oqarfigineqarpunga paasivagunngooq sorliit toqqarneqarnerpaajunersut. Taamaammat taakkua takusariaqassuugut taakkualu arlaata. Una iPhone 7 256 gigabyte pinnakkumaarpaa toqqarneqarnerpaajuguni. Takoriartigit taakkua pingasut. Pissanganaq. Ikiorsinnaanngilaq kummeqanngilanga. Ilumut uippungaalliuppuma. Katalerpoq. Qanoq. Ilumut uippungaalliuppuma. Katalerpoq. Qanoq. Tummangajaluqa. Aaqqarusukkasuaq. Aarimmi! Aaqqarusukkasuaq. So is this crowd. Here we go. There's a 10. There's your 10. Tassa taakkua video pingasut, video 3, video 4, video 6-ilu. Tassa pingajuat sisamaat arferngallu. Tassa taakkua massakkut unnuk manna unammersuangaatsiarput. SMS-erniaritsi, SMS-erneq ammaarpoq 1717-imut 3 4 6-iluunniit. Taamaattumik tallimanngorpamut pisussaq qilanaartuutit, ilaa takoreernikuusaraluarsi takuniartigu pissanganartigisoq. Ei, eqqaamallugu juunip 16-ianni kalaalivugut naggataamik aallakaatinneqassaaq. Unnuk taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqugassarivai 25.000 kroner. Ingasak! Kiisalu unnuk taanna SMS-ertuni makitaasut pinnatassarivai 10.000 kroner. Ilimaq. Juunip 16-ianni eqquisussat. Ova. Akunnerup tullia pissanganaq, taamaattumik pisoqarnissaa qilanaarnartupilussuuvoq. Neriuppungalu aamma ilissi massakkut malinnaasusi, malinnaalluarumaartusi. Ulluinnarni pisartut ilaatigut oqimaassinnaagaluit kalaalivugut aallakaatittarnerani ilaatigut oqilisaalaartarluta paasisarparput, taamaammat nuannequtaavoq. Sapaatip akunneralu qaangiuppat aallakaatitsigut taamaaleriarluta. Bye bye, nuannariumaarparput. Taamaattumik taakkua video 3, video 4, video 6, Mikael. Ei. Aluu, aluunnguaq. Miki, hej. Miki? Naamik, uattut taanna taamaalissattaartoq Mikiunngilanga. Aa. So, imaattoq. Aqapa. Aqapa. So. Asaasortaaq skia naamik qassissaa taama oqarfigitileraluarnerpunga Mikiunasorisaraanngaanniit. Aa. So. Aqapa, aallakaatitsisugut massakkoqqissaaq. Taamaammat una qulluga eqqarsarlunga taamaammat una qulliit ikumavallaaqaaq Maalialu qapuppallaaqaaq naamik qamani allaqqagami massakkut asanneqassasoq manna. Aamma ulloq siulliugami immaqa uffa paatsuulaarsimasunga. Paatsoorsimavutit massakkoqqissaaq uagut maani aallakaatitsivugut asanneqartussaanngilaq. Ai, saali. Imaatta tassa, imaat nuannaarama assut kiisami soraajaalerlunga imaattoruna. Meeqqakkaakua Aanaakkuisa paarigaanni. Aa. Imaat uagutsinni. Taava kisianni taakkua bingoriassamaarlutiga piusaalerami qangali imaat tuaviu oqaloriorniarilluunniit uanga ajunngilaa. Amalia fjernsynikkoorpunga. Suu, tassa ajunngilluinnarpoq, et toqqaannartumiippugut, immaqa meeqqappit takugaat. Nuuman, ala, imaat. Aqapa. Nuuman kisianni aatsaat aatsaat Mikiunasorisartikkilaga. Aa. Oo, nuuluasu meeqqama nuannaartorisorujuuaa, taanna aammami nuannerami ila. Ila. Imaattoq aamma illit. Nunatta Malia, siani, kutaasarpatsigiva, qanormaa taanna Maatsimu, aajuna kalaaliminerpisiunia. Suu. Uvva, ja, ja, Maatsimu. Tassa, sunaaffa, imaat ajunngilaq ila. Soraajaappallannerussuunga. Tassa ajunngilluinnarpoq. Aa, taali. Taali, tassa ajunngilaq, imaat meeqqakkaakku anaanaannut aamma Danmarkimullia allariasaarsimasoq uanga nalusanni. Aa, ippassaq. Tassa asaannaruk ajunngilaq, ila, asalluaannaruk. Taali, torrak. Kusanaalaarami imaallaat qillarissinerussuuvoq. Naamik. Tullissaani aallakaatitsinissatsinnut. Aa. Suu. Aa, asaani ajortut. Naa. Ippassaanikkunniuna tassa ila uanga naamik imatut illoqarfimmi nuimasoq suliffeqarusunnginnama. Aa. Taava siullermik una kanani imaattumik toqqorlunga. Kilerimi asaasuugaluarama. Aa, illit toqqorlutit inuuvutit. Tassami, ila. Aa. Taamaakkami. Kisiannimi assut Miki, allaanngipputit Miki, aana suna tamaat, tima, ilumut. Aava suna tamaat. Aa. Neqqarinneranut allaat. Ilumut, uanga naamik taamatut isumaqanngilanga tassami imminut. Arlaatigummi iluataatigineq ajorpiuk? Iluatatsitaasarpit soorlu mikiuneqartikkaangavit? Ataasiarlunga misiginikuuara imaattumi. Takusivikkullaarneq ajorama ingammik tassami ila kalattoortoqartillugu uanga nuannarisarakku. Imaattoq. Qitilaarneq. Tassa pillerfigitittarpunga uangalu nalullugu. Nalullugu. Tassami ila naluat. Inuiorniguttarpugut, uanga unannguaq taakku qangami taali uangalu sunaaffamiuna taakku. Suna, uummaami tassa aajunaqqinnaaq. Sunaaffa Aqqapa, aa. Naamik, Aaqapa. Aaqapa, ateqqumilaaruma. Aaqapa, sulunnimi Ilulissarmioqataa. Naamik, uanga imaattoq, 79-imi inunngorpunga Ilulissani. Taava Sisimiuni ukioqartunga, immaqa angajoqqaakka Nuummat Sisimiunut oqaatiginikuuakka, kisianni taakkua peruutikka qaatukkama oqaatsit atukkakka suli. Kinami aamma Sisimiormiorpalunnik. Asuki, tassami, taamatut, kisianni tassami ila, taamatut. Piareerluaannarummi taava. Ila torrak, imaallaat tassa soraajaarnissaraana qilanaaralugu. Imaat, asaasutta ingerlanerani suli SMS-ertoqarsinnaavoq 1717-imut. Taamaattumik taakkua 3, 4, 6-ilu taakkua massakkut unammipput. Aaqapa piariilivippoq. YouTube-iminngaanniit massakkut takusaqalaarniarta. Takoqqiliivippugut, isiginnaarluarisi. SMS 1717. Aaqapa paju. Definitely gonna break your glove if you're not careful here. Oh, I've pulled it. Please, Lord, be with me. Amen. Whoa. Over there. Oh! Ouch! You committed so good. Whoa. Yeah. You all right? I caught a big crab! Thank you. Let go, let go. Whoa, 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 whoa. Oh my goodness! Uh-oh. What are you doing? Ethan, look it! Look at your suitcase! What are you taking a picture of me for? Well, I needed to get to a safe place. Uh-huh. To let you know that I'm underneath. What? I am not liking you right now. Turn that. Oh my God, oh my goodness, oh my God, kiammita una mobilitsiarsuaq. Ujaarineqartutuat ilaat. Iipilip iluanaarussuisa ilaat pinnappaa. Videomi nassiussinermi kingorna. Taannalu takusariaqarparput unnummut toqqarneqarnerpaajusoq. Takuniartigu. Takutigu. Ikiorsinnaanngilaq kummeqanngilanga. Ilumut nalliukkuma. Katalerpoq. Ilumut nalliukkuma. Katalerpoq. Yes, videomi toqqarneqarnerpaamik nassiussinikoq Minik Terkelsen. Pilluarit aajuna iPhone-issat nassiunneqarumaarpoq aamma. Taamaattumik 256 gigabyte suli ukiut qulit videoliuinnaavigissinnaanngorlutit aajuna angallattagartaarputit. Congratulations. Taavalu sapaatip akunnera tulliani unammersuartunut 15-inut ilaassuutit. SMS-inilu, SMS-ertunilu makitaasuuvoq. Biilimi atilik. Biili pilluangaarit. Biili Petersenni. 3000 kronimut pinnapputit. Hej, Michael. Hej. Hej. Nå, misilisusi. Naamik, piareertugut. Aa. Suu, aatsaannguaq illingasorujuk maaniikkami. Aqqapa. Toqqaannarpugut. Naa, imaattoq. Naa. Kina? Aqqapa. Aqqapa? Aa, naa. Ima. Naava? Suu, naavoq. Misiliinngilasi? Isumaqarlunga. Naamik, massakkut naavugut. Naamik, massakkut. Ajunngitsunnguuniarisi, unnummut qujanaq, Miki Thomsen. Thank you. Sekundialunnguit. Sapaatip akunnera tulliani takoqqissuugut. Sapaatip akunneralu naalersiorluarisiuk. Mike, qanoq? Ha? Nice. Ajunngilaq. Sia, ha? Ajunngilaq. Naa. Ernumananngilaq. Aqapa. Aa. Pipi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.